xwb. Ces muab tso rau sawv daws saib, sawv daws pab txhawb nqa kuv thiab na, ces caum nrog peb saib saib os na. Peb lub zos ces nyob rau puag pem lub roob no lawm na. Ntawm tsob xyoob, lub roob tsob xyoob no nraud na peb lub zos na. Ces puag pem no ces yog pem roob Nyob Thoj na. Ho qhov no los mus rau puag pem lub roob no ces yog lub roob mus pem Laj Sam. Ces uas lawv lub zos Laj Sam nyob rau puag pem lub roob no na. Nyob lub roob pem no na, lub zos nyob pem no na, qhov pem no na. Txoj kev liab liab no ces yog qhov pem lub zos Laj Sam na. Wb yuav mus lawm puag nram teb na koj niam. Yuav mus xauj nplej ua ntej tso mam li mus khawb qos los. Tig tuaj tom no mas hais lus luag ntxhi mas los. Tig tuaj tom no mas. Ces li ntawd los, ces li na. Tuaj txog qhov no lawm, tuaj txog qhov no mas pom peb cov teb thiab Hmoob tham me cov teb. Txhua txhua qhov teb ua ke lawm mas, rau qhov tias txhua txhua qhov teb lawm na yom, ces nws kuj ua teb liab vog rau ub rau no, tes cov toj roob kuj zoo nkauj kawg li thiab na. Ces tso sawv daws saib na. Ces wb yuav los qhov no, ntawm no, lawm puag nrad ces wb yuav mus ntawm lub tsev thiab txoj kev no lawm puag nrad na. Yuav mus xauj nplej rau puag nrad os, peb txoj kev ces yog txoj no na. Ces uas tso rau sawv daws saib, txawm nyob qhov txhia qhov chaw los nrog peb saib os na. Peb tsis muaj ib qho dab tsi zoo siab li, tsuas yog mus ua teb ua liaj ua teb xwb os na. Ces wb tus poj niam tseem caij tsheb ntawm no, wb npaj wb yuav mus, ces yuav mus ntawm no rau puag nrad, puag tim lub tsev tid lawm puag tim, mus puag nrad mas ib pliag mam coj nej mus saib na, txog puag nrad mam coj nej mus saib peb cov teb os, ua teb deb kawg kiag na. Tuaj txog peb cov teb nram no, kuj twb lub no twb yog lub hli 8 lawm tab sis kuj tsis zoo kiag nawb cov kwv tij nyob rau teb chaws vam meej tim teb Amelikas los yog tim teb chaws Nplog teb chaws Thaib, nej kuj pab txhawb nqa peb thiab nawb. Peb xyoo no mas ntshe yuav tsis tau noj nawb, yuav tshaib plab them xyoo no. Cas lub no twb yog lub hli 8 lawm, peb cov teb tseem liab plwb ploog li no xwb es twb tsis tau ib qho nplej los nawb, ces txom nyem kawg kiag nawb. Zoo li no xwb es yuav ua cas tau noj, lub hli 8 twb txog lawm, twb yuav txog caij mus kawm ntawv lawm es cov nplej tseem me me no xwb. Ces tso rau sawv daws saib, kwv tij nyob rau puag tim teb Amelikas tim Thaib los nrog peb saib nawb. Cov teb pob kws ces zoo li no xwb os, cov teb pob kws na na. Ho cov teb nplej ces nws yog me me nyuam aiv li no xwb os, nws me me nyuam aiv no, rau qhov tias nws twb tuag tuag tag lawm es twb tsis muaj nplej na. Ces pab txhawb nqa peb thiab os los. Tim no ces yog cov kwv tij lawv tseem tab tom dob nplej na, daim teb no na, tab sis tsis muaj nplej zoo kiag na, teb liab plwb ploog xwb os. Es wb tseem yuav mus ntawm no, tseem mus ntawm txoj kev no los puag nrad tsis tau txog kuv daim teb thiab na, mas tseem mus deb heev thiab os. Tuaj puag pem peb lub tsev tuaj rau nram no tuaj lawm ib xuab moos na, ces ua teb deb kawg kiag na, ces txom nyem kawg li, tsheb los tsis muaj caij, lawv caij ib lub maum taus zoo li lub no na, lub maum taus dab dab tuag no xwb os na. Ces lawv caij lub maum taus no xwb, sawv daws lam nrog peb caum kuv txhawb nqa kuv thiab es peb mus xauj kuv cov teb thiab tso peb sawv daws saib na. Tuaj txog peb daim teb lawm. Peb daim teb ces nws nyob puag nram no na, ces nram no ces hais rau cov kwv tij sawv daws saib os, yog teb nplej ces qhov no na, teb nplej no ua txij pem qaum kev no, ib qho saum qaum kev no los nrog rau hauv kev no, los rau nram no ces tim no ces lawv ua qos ntoo na, cov zoo li no yog teb qos ntoo. Ho lub roob puag pem no yog lub puag ta ntawm kuv thaij tuaj rau nej saib ib tom ntej no los, yuav los mus rau lub roob lub zos Tham Miv tus dej no lawm na. Ces nws peb ces ib tug dej quas xwb ces ua teb los sib tshuam nyob ze ze na. Ces tso ib tsoom saib sawv daws os na, ces pab txhawb nqa kuv thiab caum kuv qab thiab os. Es zaum no ces nram no ces peb tuaj ua teb deb kawg kiag na. Qhov no ces yog peb cov teb huv si, lub puag nram no tseem yog peb cov teb qos ntoo na. Ces puag nrad ces yog lub zos nram Pub Yib lawm, ces nyob ze ze ciam av Pub Yib lawm na. Ces peb tuaj ua teb tag kiag peb tus dej taug puag tom no los rau nrad. Ces tus tom no ces lub hav tom tus lub hav zoov no ces muaj ib tug dej ntws pem xwb lwb los, ces muaj ib tug dej loj nyob rau sab hauv no lawm. Ces peb saib peb cov toj roob hauv pes na. Yog no ces qhov twg los qhov ntsuab xwb xiab xwb, tab sis peb cov teb nplej ces hais rau nej hais tias tsis tau ib qho nplej kiag na. Yog no cov kwv tij tseem dob dob nplej qhov no na, tab sis mas teb liab ploog xwb. Ces tej daim ib yam li daim no mas teb liab ploog xwb na, teb qos ntoo na tsis zoo kiag na. Xyoo no mas cov kwv tij nyob puag tim Amelikas los yog tim Thaib los yog teb chaws Nplog, nej pab txhawb nqa pab saib peb thiab os. Xyoo no peb txom nyem tshaj na, xyoo no mas xyov yuav cas li tiag. Rau qhov tias peb cov nplej tsis zoo kiag ne, lub hli no twb yog lub hli yim xiab plaws lawm, twb yuav xiab tam sim no es twb tsis tau nplej li as. Xyoo no ces cov nplej zoo li no xwb, yog tias puas yuav ua tau plab na kuv xav na, cov nplej me me nyuam aiv no xwb, nplej twb tsis loj li as. Txhia xyoo lub hli yim lub no ces cov nplej twb loj loj siab siab na. Koj niam, koj de ib dib iab los? Ces de coj mus ua peb noj thiab puas qab na. Kuv poj niam de dib iab na, ces kuv coj nej tuaj saib. Kuv qhov teb no ces nram kuv poj niam nyob no ces tsis zoo hlo ces wb muab cog taub thiab wb muab ua quav ntsuas xwb. Ces twb tsis tau tau zoo noj na quav ntsuas na. Zaum no ces tus poj niam, kuv poj niam no nws mus de dib iab, ces coj nej mus xauj seb de dib iab puas tau dib iab. Tau no ces ib chim coj mus ua noj mam li coj nej saib os. Cov kwv tij, peb tsis muaj nyiaj ces peb ces txom txom nyem ces peb tuaj de dib iab thiab tuaj de zaub coj mus pub npua thiab tuaj de dib iab mus noj xwb os. Cov ntawm no ces yog cov teb qos ntoo, xyoo no mas ua ntau kawg teb qos ntoo na, tab sis tsis zoo kiag lawm. Peb cov teb qos ntoo lub hli no twb yog lub hli yim tseem qhov txiaj qhov caug xwb, xyov puas yuav tau qos ntoo coj los siv os. Ho peb cov nplej los xyov tes thaum twg thiaj yuav tau, puas yuav ua tau plab, ib co niag me me twb tsis txij hauv caug li es. Txhia xyoo lub hli yim ces cov nplej twb txi dua tag, twb txi li chaw ncau tag na. Ces xyoo no ces tsis tau dab tsi ces xyov li tiag lauj. Ces coj peb mus xauj, sawv daws xauj peb de dib iab los. Tsis muaj kiag puas yog? Tseem nyuam qhuav txi xwb ne.